Pamene anthu ankhaninkhani ali stranded m'dziko la South Africa, boma labweretsa ganizo lina limene likhonza kukhala lapamwamba pongotengera kuti inuyo mulimva motani. Ndipemphe kuti mu video ya lero tikhale limodzi chifukwa ndikhala ndikutambasula bwino zimene boma lalankhula nkhawa yake komanso kuti kodi anthu amene ali stranded ku South Africa afika motani mu dziko la Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pamene mwana ali kosewera ndipo kosewera kuja akupangidwako chipongwe nthawi zonse, umakhala udindo wa kholo kuti apange zinthu zonse zotheka, kuti ayike zinthu zonse zothekera pakhomopo kuti anzake a mwanayo akufuna asewere, iwowo azibwera azisewerera pakhomo. Mwanayi pakhomo pazikhala malo ake ochedzera, anzake azimupeza. Koma ngati mwana wanu akayenda kupita kochedza nthawi zonse amabwerako akulira, mawu akenso ndikubwerera komweko azikabwerako akulira every time, zimaonekesa kuti china chake sichili bwino ku upstairs. China chake mmoto sichikugwira. Dziko la Malawi kuchokera mchaka cha 1994 takhala tikuliratu ndi nkhani yokhuzana ndi xenophobia ku dziko la South Africa. Pakhala pakuchitika ma demonstrations opya mchaka cha 2005, tinaonapo mchaka cha 2009, tinaonapo mchaka cha 2014, tinaonapo mchaka cha 2019, and then tikukambanso apapa za mchaka cha 2026. Kusiyana kwa zinthu zonsezi kumene kumakhalapo ndikwakuti nthawi ina iliyonse boma limangopita likatenge anthu basi ndikukhala chete. Nthawi zonse palibe chilichonse chimene chimachitika chothekera. Kuchokera pamene ma demonstrations apa March and March, amene deadline yake ndi lero pa 30 June, akhala akuchitika, anthu ochuluka akhala akuyeserapo kuthandiza. Tinaonapo Bushiri atayika ndalama zopitirira 700 million kwacha. Tinaonapo Athomo Mpinganjira atayika ndalama yokwana 100 million kwacha. Tinaonapo Atupere Muluzi atayika ndalama yokwana 5 million kwacha. Taona na Madingo akuchita raise ndalama dzulo. Chimozi mwa zinthu zonsezo chimene sitingathe kuchiwala ndi chakuti dziko lathu likulepherabe kuyika njira zakuti Malawi ene ake azipeza ufulu mu dziko lawo. Tikaona nkhani yokhuzana ndi anthu onsewa amene ali ku South Africa, ambiri mwa anthuwa tikukamba zakuti ndi achinyamata, anthu amene amayenereka kuti akhale ali kalikiliki ndi kutukula dziko lawo. Taonapo ma social media maposti osiyanasiyana a Malawi akuyankhulapo pa nkhani yokhuzana ndi nkhanza zimene akukumana nazo ku South Africa. Taonapo nkhani yokhuzana ndi zipongwe zimene zachitika mdziko la South Africa. Taonapo anthu akuberedwa. Imodzi mwa VN imene ndi yowawa kwambiri imene ndikufuna kuyichita play ndayitenga kuchokera kwa nzanga mudera limene ndakulira, mudera limene ndakhalako kwa nthawi yayitali, mudera la Northern Cape, imodzi mwa malo aku Northern Cape. Nzanga amene ndimachedza naye, mmodzi amenenso ambiri mamudziwa ngati mmandisatira pa Facebook chifukwa chokuti ndi mmodzi mwa anthu amene ndachita naye build channel ichi, ananditumizira kuyankhula kuti zinthu kumene akukhalako sizili bwino. Ndikufuna ndisewere audio iyi ndichita play kuchokera mu phone. Sinditenga audio ndikuisa mu computer kuti ndisiye mu software imene ndigwisa ntchito play. Ndigwisa ntchito phone yanga kuti tichite play audio yake imene iyeyo ananditumizira kuti mu imvesere. Ine yamwene phiri limene ndakwera ine ready kungonena pakamwa simufika. Zitengere kuti ino munafikapo kumaloko. Ife phiri limene lifela ku Nasfam. Nasfam yo taidusa mapila amene mmaona kuti mukadusa Nasfam icho mapila amene mmaona ndi amene tilife pa moti pano pakaka masiti kungoyonera ngati ili pasi tumalume kunoko ngati kuti tingamve mavuto ndi mphepo basi koma sikuti boma lingafika kuno koma mphepo ndi imene itakupula kwambiri nana samina one na tamina mina kuliwa set sesi pano eti Nasa ndio kuti gulu lina limene aseti zone kase ndata makandi ajina Emmanuel Tera ajina Loda ndesindo zotata limodzi umo ndimo mmene zinthu zilili ku South Africa.
Komano nkhani yakuti kholo silitaya mwana wake, a Department of Disaster Management Affairs amene amachedwa kuti a DODMA alankhula kuti akwanisa kupeza ndalama yokwana 7 billion kwacha pa ndalama yokwana 24 billion imene ikufunikira kuti ikwanise kutenga amalawi amenewa okwana 15,000. Eto commissioner wa DODMA amene ndi a Wilson Molen auza Zodiac kuti ngakhale kuti pali amalawi okwana 15,000 amene afika ku muzi sofa makampo mudakazazabe anthu opitirira mwinaso chiwerengero cha 15,000 ndipo panopa amalawi amene ndi odziwika bwino amene afika kale pa kampo ndi opitirira 10,000 ndipo anthu amenewa agwiritsa ntchito mabasi kubwera ku South Africa. Kwa panopa dziko la Malawi latumiza mabasi okwana 150 kuti lipite likatenge amalawi amene ali stranded mu dziko la South Africa. Iwowa anaonjezeranso kuti 7 billion imene yapezedwayo 5 billion ndizoti lapereka ndi boma, komanso kuphatikizapo 2 billion yangochokera ku mabanki ndi anthu ena akufuna kwabwino. Ngati dziko la Malawi every time tizingokhalirabe kuti tisonkhanise ndalama tipange izi, tisonkhanise ndalama tipange izi, palibe chinthu chilichonse chimene chingatheke. Chifukwa chonko kuna kuti olo mutayankhula kuti pa anthu onsewa tiyeni muziwapasa wina aliyense ndalama yokwana 1 million kwacha, muzipereka 1 million kwacha kwa munthu wina aliyense amene akubwera mu dziko la South Africa kuti ayambire business, but still more it won't work. Palibe chilichonse chimene chikhonza kutheka. Chinthu chofunikira chimene wina aliyense akufuna chitachitika ndichokoza economy, ndichokonza economy kuti ikwanise kuchita adopt munthu wina aliyense. Tiyeni tivomereze bwino kuti amalawi ochuluka anapita ku South Africa muzaka pakati pa 2020 ndi chaka cha 2024, komabe still more sitingachite ignore kuti mbuyo munso amalawi ochuluka amapita ku South Africa ndipo mpaka na lero amalawi ambiri akupitabe mu dziko la South Africa. Kodi palibe kuthekera kwina kulikonse kuti dziko la Malawi ndikuchita provide opportunity ku dziko la Malawi? Kodi boma la Malawi silingapereke opportunity ku nzika zake? Ndi chiyani chimene chinkapangisa kuti mzaka pakati pa 2005 ndi 2009 chiwerengero cha anthu opita ku South Africa chinali chochepa kwambiri poyerekeza ndi mchaka cha 2019 kulekeza mchaka cha 2024? Chinachitika ndi chani? Chinalakwika ndi chani? Pakufunika kukonza ndi pati? Ndalama imene ikufunika kugwiritsidwa ntchito ndamekwana 24 billion Malawi kwacha ndi ndalama zochuluka kwambiri imene zikanakhala kuti mwina mwake kuyika ma strategy oyenerera kwa achinyamata akanapindula. Si wina aliyense bwezi akuganiza zopita ku South Africa, si bwezi anthu akutenga ma risk ndi kumapita ku South Africa opanda ma passport, opanda ngakhale ma work permit. Akapita kuja ndi kumakathamangisidwa ngati nkhuku, akapita kuja ndi kumakathamangisidwa ngati agalu. Dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko aku Southern Africa amene akukumana ndi mchitidwe wankhanza makamaka ku nzika zake zimene zimakhala ku dziko la South Africa. Yet dziko la Malawi lidakali pa ubale wabwino ndi dziko la South Africa. Yet atsogoleri ake amalimbikisabe kuti mwina mwake siku lina lake ndi kuzakhala nawo Africa opanda border. Kodi izi ndi zinthu zotheka? Dziko la South Africa nthawi zambiri limachita ataki anthu obwera powaganizira kuti ayi anthu obwera watu ndi amene amatilepheresa ife kuti tizipeza ntchito, anthu obwerawa ndi amene amatilepheresa ife kuti tizipeza maganyo, anthu obwerawa ndi amene amatilepheresa ife kuti tikhale moyo wabwino. Komano nkhani ndi zakuti nzika za ku South Africa ene ake amakhala akuyankhula nokuti akufuna achite fix dziko lawo, akufuna achite fix dziko lawo, kufuna kuchita fix munjira imene achita ahead anthu ena amene ndi amtundu wawo achi Africa. Takhala tikuonapo ma video angapo amene nzika za ku South Africa zakhala zikuoneka zikuyankhula mwa soft ndi anthu amene ndi ochokera maiko ena makamaka maiko aku Europe, pamene nzika zake zomwezo zikakumana ndi amalawi, azikakumana ndi anthu aku Zimbabwe, Lesotho kaya Mozambique, ama wachita treat ngati aona zigawenga. Taonapo ma video angapo amene nzika
amene asogoleri a March and March amene akupangisa ma demo pano pawa taonapo ifeyo iwowa akuchita treaty nkuchita kumugwadira Nzongo ndi kuchita kumupembeza Nzongo, yet the same day ndikungoyenda pakakona chabe ndikapeza Malawi ndikumuchita harass munjira yokuti ndi zinthu zosavomerezeka pa umoyo wa munthu. Ngakhale president wa dziko la South Africa anayankhula momveka bwino kuti sakufuna wina aliyense atengepo gawo pochita harass munthu obwera kapena pomunyoza munthu wina aliyense obwera, koma izi sizinatheke chifukwa chakuti president ankalankhula momveka bwino kuti palibe kuyenda m'misewu pa 30 June, koma musiku la lero zapezeka nokuti palibe wina aliyense amene wamumvera. Ngakhale taona chiwerengero cha anthu ochuluka apolisi, ngakhale taona chiwerengero cha magalimoto ankhondo apolisi ali m'misewu, koma kodi funso ndikumati izi zipindulira munthu wina aliyense amene ndi obwera mziko la South Africa, amene ndi ochokera m'maiko ena amene akukhala mziko la South Africa? Ngakhale president yemweyo anayankhula momveka bwino kuti kufunsa munthu kuti aonese work permit kapena passport kapena document yake ina iliyonse isakhale ntchito ya nzika ina iliyonse, koma ikhale ntchito ya apolisi okha. Izi zinaoneseratu kuti palibe china chilichonse chimene chinamveredwa chifukwa chakuti anthu ochuluka adakapitirirabe kuthamangisidwa mzinyumba zawo ndi anthu ochuluka adakapitirirabe kuononga mashopo. Nzika za South Africa zidakapitirirabe musiku la lero, ngakhale ndikupanga video iyi pa 30 June kuonesa zakuda anthu obwera, ndipo amalawi ochuluka madera osiyanasiyana akuyesera kubwera pamodzi ndi cholinga chokuti atetezane, apange kampu yawo, ndi cholinga chokuti apemphe apolisi aziwayang'anira mosavuta, ndi cholinga chokuti achepese mwina mwake kuthekera kuti akanakhonza kupangidwa ataki. Ngati dziko la Malawi sitingatengereponso phunziro pa zinthu zimene zikuchitikazi, ngati dziko la Malawi sitingatengereponso mwayi kuti lichite fix zinthu zafoka zake mu dziko lake, amalawi ochuluka azakhalabe akuchitidwa chipongwe, akuphedwa, akusatengedwa ngati anthu mu dziko la South Africa. Lola ndidziwe maganizo anu, kodi boma likhonza kupanga chani kwenikweni zothekera? Kodi nanga boma litakhala kuti likupereka mwayi wa business ka kupereka ndalama, kodi zizathandiza kuti nzika zimene zikubwerera mdziko la Malawi lizapeze mwayi okhazikika mdziko la South Africa? Kodi zizathandiza kuti amalawi ochuluka azakhazikikebe ku Malawi ngati malo awo? Kodi ndalama zimene boma likhonza kuzapereka zizathandiza kukonza miyoyo ya anthu amene adazolowera kukhala moyo wa ku South Africa kunoko kukhala easy? Lolani tingodziwa nawo mmene mukuganizira. It's your boy Sam Mavita.